Kongthom arat chingrumpet pen tovar kacheselam pon. Nijang Karbi Anglong lakhai hini Amri constituency keparlo Terang Nokor, Chala-er lapen Tokbi Ramsu Rongthom arat atum chelangpet pen Jakhong niphai 17 arni tovar kaheno parpik ajok tovar kacheselam pon. Bangso arong atovar mesen kavedet ajok hithi borwa kedun, keso ke-un-e kachepon pen chenglok kedo kedam penang an sung nanglo. Lasonsi hadak Rongthom arat atum sitame un-an akeprap pen tovar mesen kaselam piponji aphan local MAC mate EM Dominic Uphing Maslai lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Rongphli mane pini ke Rongthom, pini dak kam klem along nangchetongdun pherangke abitung atum aphrangsi chorolo, kardom. Lasi ne kepudunji alam abang lasonlo, kedamtang ko-an one sorkar nangchari bom ta tovar abang nanglangle, ha sarpi sarpo ahut pen ta tovar lapen me lang ke nangrap vek nangji pusitame, kedamtang mane chu la tovar eson abang ke nangraplo lapen non abang current abang nanglelo, rong abang klaranglo, boiphek tame la tovar abang ke hala nangbonailo. Dolo rong Dhoniram Rongpi si contractor nangbonailo. Lata athai thai than nangji puta netum rat pen ko-an one kabor-idun pensi laso atovar ta kethan lapen harlong thok pruilo, roller nangkoipo pu amat roller ta koike amat chiklo jon throk vet na laso atovar kedam me. Non ke thangnat ta jat, bike ta damno, gari kethe ta damno, lasi netum rong asor hedi kam keklem ko-an ne kesik thektik pen ta non ason chebikok pen netum non dak tovar me nangji aphan netum rat pen chingrum thusi pini kam keklem. Lasi ne kechoningri thu abang ke council kachari kethe keding EM, CEM mate MAC atum aphan ta choningri thu le thotlo. Non abang ke nelitum alo le pale sitame nelitum thekthe lapen chinine, lasi pherangke athengno si nelitum lamjai dundetlo, lasi nangrap nangji pusi kethe keding council kachari atum aphan choningri thu le thotlo. Lasi nangrap vek nangji pu ne ahin kepudam abang ke okol ne chot kali, netum ko-an one sarpi sarpo ta tovar aphan hang tha pu pini arni anta kaningje atum dopik sitame thekthedetlo, si council kethe keding aphan si choningri detlo, nangrap vek tha pu alam abang ke. Si ne ahin abang ke lapu anchot lo. Ba kosonson lo? Keso heihui kechepon ke lasonlo, gari hang pusitame kangdoi kangdoi nangji, ansi pale nangji, ansi kalite ahut pen ke ling apen sitame pon nangji, jo lapusonlo, lapu-an kaheno atovar lo. Lasi council asor kecha, council kachari kethe keding atum aphan, EM, CEM, MAC atum aphan, mane kedamtang ko-an one la election dam, election nanglepo putangte EM ta vang, EM, CEM, MAC atum vang, boiphek sitame atovar abang ke nangsemar pipo, nangtiar pipo pupo, netum estimate bonaipo, nangtiar pipo, just tame PMGSY tame pis 20 thaipo la-an puta chechak tekanglo, sitame pini arni anta non MP election ta nanglelepo, anta me pini thangnat anta akerap ave. Lasi ne ahin pen kachoningri abang ke, tovar abang ke nangpame pisen nangji pusi council kachari kethe keding atum aphan choningri thu le thotlo. Ne ahin pen abang ke kachoning alam ke la anchot lo. Pen angbong rat aphan ta ingjinso pen laso atovar nanglangpon mate nangrappon asonte pusi ne ahin pen choningri. Te nanglitum? Nelitum local MAC ke Uphing Maslai alangli si non amat ke local MAC dobom. Nelitum ahin pen choningri ke lapusonsi mane ning hanglo je nangbonai pithu asonte pusi nelitum abang ke choningri kangtung. Pen pherangke abitung atum, netum rong rat kam keklem along nangkahumri dun pen nangchetongdun apot aphrangsi kedo pherangke abitung atum aphan kero pajir-iklo. Lasi lamthe ke lalo je pini dak netum Lower Amri PS hini, Tokbi Ramsu lapen Doloi Arong a PS hini angkang arlo Lower Amri si pu, laso angkang along jitu kedamtang apor nelitum aphan tovar council sector pen sitame nangpilo, sitame laso atovar keklem kasai oi ajoine si pini non ko-an ta gari motor cheleng un-e, lasi laso apharman si dak netum Rongphli arat chingrumsi ladak netum pini sai amo klem ponlo. Lasi la akam abang ke lalo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.